sampai melorot kabel. Foto melorot gara-gara pusat. Terpaksa harus dimatikan kalau bisa audio gara-gara itu. Gara-gara gentengnya pada melorot, langsung dimatikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi dengan satu kali ini saya berada di desa Urak Gondang lagi ya. Kali ini saya bikin daftar adik di pertama ini black band ya, black band audio. Wah, penampilannya seperti ini boleh, untuk tampilan besok ini boleh ya. Ini kita mulai dari black band audio dulu ya. Ini black band audio seperti ini penampakannya boleh. Ke awal begini, ke awal ya. Ya. Paling audio boleh. Iya, ini pasti. Iya. Pasko audio. Pasko audio lagi dipasang. Pancuran. Hei. Ah, ini apa ini? Hah? Lali aku jedanya lah. Oh, Bayi Putri. Gila. Tuh. Oke. Awas. Ini mulai dari awal bolo. Iya awal ya. Yo, start. Dari start bolo. Putri Bilqis. Wow, Putri Bilqis bolo. Wah, penampilannya keren bolo. Wah, kok bolo. Kita lanjut ke depan ya. Kita lanjut ke depan. Kita spill satu-satu. Kita spill ke satu-satu. Ini ada Pasko audio. Kita mulai dari start bolo. Wih, anginnya. Anginnya ampun bolo. Penampilan Pasko audio. Pasko Puso iki. Pasko pakai puso ya iki ya. Puso Bolo Pasko audio bolo. Gak ngerti pirang sap iki. Pirang sap sih urung mari bolo. Mas. Pancuran. Ah iki. Bolong lompo iki ana pancuran dulu. Itu ben. Kita lanjut ke sound berikutnya. Guys, saya embongi ini mulai dari start boleh ya. Ini Rutenya dan juga sound sistemnya. Yo, ana sebagian masuk gang loh. Ini sebagian masih ada di dalam boleh. Pirang sound rencana nih? Sekitar 16 dulu. 16 sound. Soalnya kondang kabeh bolo. Ini si bolang udah selesai bolo. Udah ready. Nah, tampilannya keren bolo. Si bolang audio. Kita lanjut dari start kita belok kiri bolo. Habis ini bolo. Jaraknya nggak begitu jauh ya, sekitar 2 kilo apa 3 kilo ya, antara 2-3 itu lah boleh ya. Rutenya ya. Ini yang jualan udah siap-siap semua, lapak udah merapat. Ini ada apa mang? Black band audio. Tampilannya seperti itu. Ini apa ini? Panas tapi boleh nanti aja. MW audio. MW audio. Ada MW audio.
Dan juga ini Kita masuk gang ya. masuk gang ya. Oh, di sini tempat pembuatan genteng ya, boleh ya. Industri. Industri genteng. Oh, genteng. Aduh, terlalu. Ini nanda iki koyo. Waduh. Di sini kita akan menuju ke Nanda Audio, bolo. Ya koyo nanda iki. Koyoke lho ya. Apa ini kabeh penting. Wah, sayang bleduke bolo. Nanda Audio masih belum selesai. Itu loh. Nanda Audio masih persiapan ya. Belum selesai, berapa subnya saya sendiri. Jadi seperti ini penampakannya ya. Lagi memasang baut-bautnya bolo. Nanda Audio. Oh, boleh tahu. Saonoe. Ini sama desa ini. Heeh. Bebas. Nanda lagi dipersiapkan ya. Ini penampakannya pokoknya. Nah, letak powernya di sebelah sana bolo. Tampilannya seperti ini. Langsung tadi untuk powernya udah siap, tinggal pasang pinnya aja ya. Oh, enggak, Nanda Audio. Saya tadi dari sana bolo. Cari yang sana ada bolo. Kita lihat dulu bolo. Audio juga ada bolo. Tampilannya seperti ini. Alpha Air udah ready bolo. Ini siap-siap kabeh. Sotikal. Penampakannya seperti ini Alpha Air. Oh, yang bawa busu tadi adalah Vasco ya. Yang pakai busu. Mobilnya seperti ini. Sound sistemnya tidak kelihatan ada di dalam. Keren tadi kalau mesinnya. Waduh, sayang betul kalau. Alpha Air Audio. Alpha Air sudah ready. Wah, ada yang udah ready bolo, udah cek sound. Tahu salon apa kita lihat ya. Oh ya, bisa. Udah ready cek sound. Rame bolo. Eat, sleep, rave, repeat. This is Blizzard.
kita melihat semua bro, warna para youtuber, para tiktoker pada ngumpul. Gara-gara bisa belum sampai melorot kabel. Oh, melorot gara-gara bisa. Terpaksa harus dimatikan kalau bisa audio gara-gara itu. Gara-gara gentengnya pada melorot, langsung dimatikan. Itu gentengnya yang melorot tuh. Maaf nggak boleh di syuting tapi untuk sound sistemnya jadinya dimatikan jadi. Oke.